Hey, Bazza, tú ceart go leor? Well, Neil May, Olly. Céin fá? Well, an rud ná, tá mé géirí Planda trátaí a ás. Ach níl sé dul rá wach. Níor híl mé riamh go raibh tusa de gáirí dóir, Bazza. Well, tá mé. Ba bhrálam trátaí de mo chuid héine ás. Le da all-in jarrug, Hey, Stan, beidir go garách cean de leabhar scoil a thabhairt le Bazza. An smaoine, Olly. Brean ómuid. Oh, ho, ho. Tá sé agam. Sróir leabhar beag na gáirí dóireachta. Nis, cá bhfuil de Planda. Seo é? Ach, Bazza, sin busca. Bhán, tá sé istéig ann. Ní dóilm gur maithan rud é chuine le musca, Bazza. Well, ina sé seadú mar sin. An bhfuil bailach eile ann leis na sealmadí a chuinál mbeidh? Ó, tá cearrtaigh, Olly. Dearann sé go dastín solas agus isce le go bhása siad. Go raibh má guibh a so cearúlum. Ach ní muide sin leabhar.